Pura sukura, hello Mising réngam, appíng kumpasudung, ngo CK Official YouTube channel topé, ngo Susin Robo, mane, rokom rokom mane, yo arang so, saita pasta arang so, video sum bonai panam pidung. Mélokobo gíyupsuna ngolu Padri sok émnam jaga sopé gíyupsula dung. So, sokké ngolu gíyé bus gari kokki, akaki gungga, Bromon Field Study ngolukké all over Commerce College student lédang master sopé appíng gíyé. So, video sé skip mapé agodopé kalík bilangka. Odokké séko séko ngok CK Official YouTube channel sém subscribe mada, please appíng subscribe bilangka, appíng support langka, sémé hi ambo pa aina ni video no bikila dudopé. So, ngok kéra so sék séko duji appíng ngo léngkan. আৰে, এই আমাৰ, হাই। কলৈ ওলাইছ? আমি ওলাইছো আকাশীগংগা। তাত কি কৰিবি? তাত মন্দিৰত সোমাম, পিকনিক চিকনিক এইবিলাক কিবা কিবি হ'ব আৰু। একদম পুৰা এনজয় ন? পুৰা এনজয়, পুৰা এনজয়। আৰু এই আমাৰ WhatsApp number আছে নাই? হাই। আছে, আছে। হাই। কলৈ ওলাইছ? ভ্ৰমণ। ভ্ৰমণ। ভ্ৰমণ মানে ক'ত জেগা? আকাশীগংগা। Wow. আৰু তুমি? Hi. So supak mane okum sokké gílendung mane yo yopé gípanam bikang, yo yopé gílendung. Ngok lédu so ajoné gídak odok, mane baira tani hin gumendung, ngolu student ma ajoné hin gídak. So video sé skip mapé agodopé kaibolangka, ngo appíng léngkanyi. So guys, finally ngolu appíng gari ara sé ready sudubong, odok ajjoko mane, bole ké kébosin anyam ko duda resa panne, odok appíng ready sugela, appíng ngolu gíyebong, odok séko séko ngok CK Official YouTube channel sém subscribe made, please appíng subscribe bilangka. So video sé skip mapé agodopé katíla dutoka, ngo appíng léngkanyi. So appíng ngok channel sém subscribe bilang, appíng support te, appíng share lang. So video sém agodopé kalík bipola. Hello guys, supak ngolu finally bus sok gídubong. So mane ajjoko so jaga jamin sém kaman gela ajjoko duman paman ko igela ngolu Akakiganga mane jaga do putak bona som dagum hin aji bitkar ko pumadang. So odo punggela singo video sém nolum léngkan biti luem. So nolu appíng katíla dutoka, appíng katíla dute skip mapé. So guys, nolu kadunge boda bole édík jiko lagi aru édík pahar kíríngé mane ur ur dagji. So ngo bole jikong kíríbo mane ready pung nama taka émpi gela mane bolokké resa langku mane de deko kosto émpi mane ready tumabong. Som dagum video sé skip mapé katíla dutoka. Hello, YouTuber Papu, hi, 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 hi. So appíng mane mobile to no mane dek ajon aru mane ngok lédulu guminu ngale in ajon anyiko. So video sé skip mapé katíla dutoka. So, agodopé katíla dutoka, ngo appíng léngkanyi, pahar kíríngé kangkan kangkan lak baru. So appíng video sé skip mapé agodopé katíla dutoka. Guys, finally supak ngolu asi bit kolopé gídubo, Kotkoti so gípada mane pura ale kigom suka pura mote mane dekku mote dak. So émdagum sin ha bagor pura video sé mane skip mapé agodopé kai polangka mane. Mane gítul gídung mane gíngap kamang, gíngap kamang, émdagum video sém agodopé katíla dutoka. Hey, ino bagor kane. Ngo ajon ektang bagor kam dak. So émdagum video sém agodopé kalík bipolang guys. Hi guys, gítul gípadung mane gíngasunam kama ha alle kigom suka mane bagor. So émdagum hin katíla dutoka video sé skip mapé agodopé. Finally, asi bit kolopé jene tene gída gídala mane gípu tobong. So video sé skip mapé katíla dutoka. So actually ngolu jaga jaminém kangab gela so dopé tíkumna ready émna dung sé satoni. So donam tínam dém ngo nolu kali bipolangka video sém skip mapa agolopé. Alo oying, ngamna ngamma oying, dhonnobad dubo guys. Ongom pidak dei, moja hoise, moja, moja. So donam tínam dém nolu kali bo bipola. Finally guys, I am really sorry karon ngok apin donam dém mane tobila tomang karon agésin tosupé mane osubidha lage bila ngo apin doge tingkela mane baideo sir bul aru student crew sém mane ngo dubo. So video sém skip mapa agolopé kai polangka ngo donam tínam ngo léngkani appíng katila dutoka. Okay, supak lopé séko séko ngo video sém kala dunggela sin ngok CK Official YouTube channel sém subscribe made please supak subscribe ito appíng support teka. So video sém agolopé kali bipola.